Salam, selamat hari Minggu. Huria ni Tuhata di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, tamado hita madok mauleate di mingguta sadarion, ala ni denggan ni basana, di lehod di hita, tiki di na argay, di nalaho marsaur doho de bata, ima di ujung tahun parhuriao non. Tapada di marohata doho pikirata, dinalaho marsaur doho debata, asa di bagasa dame doho lasni roha hita, di parminggutos sadarion, atong marhaho memahita di bagasa rohat tabi. Maret de mahita buku de nomor 2 ayat sada doho 2. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, nama no palangi tano, dohot langit, amin. Ai songo duhu do nasa daging, songon bunga-bunga ni duhu tido, saluhut hasangaponna. Nunga malos duhu ti, jalan nunga marurus bunga-bungana, alai namia do disaliling-liling nai, ia hatani Tuhani. Sai burjuma ho rasiramate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na suhatu dosan, hodo majo mamilit jala papunghon hami di bagasan huriam nabadiai, nama dok mauliate do hami tuho, ala naung di pasahat ho hami tu anakmu, asa ibana na punahami, asi maroham di hami, lehon magogo di hami, asa tarbain hami mangulah hatami, jala asarap hami sogot dohot dongan nami,
naung parjolo sahat tuho, patugu maha porsiaon nami sahat ro di ujungna, asa taruli hami di halalas ni roha, naung pinarademi diakana makaholongi, jala nama mujiho, rodi saliling nililingna, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maita. Tabigema lagu pujian sian ina perari Kamis. Marede mahita sian bukuede nomor 520 ayat sada doho 2. Alusima
manukundo Tabige mahatani debata patujolo ni jamita turpuk tuari minggutta sadarion i manatar surat di panurirang sepania sada ayat sada saha tupitu tajahama margatian songonon ma hatani debata on mahatani Jehoba narotu si sepania anak ni si Kusi ima anak ni si Gedalia ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, uju dia ka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sia Juda. Rasi honokku mas. Rasi ponokku majolma dohot pinahan, rasi ponokku ma pidong akkana martonga-tonga langit, doho dekke akkana di bagasan laut, akka jolma parjahat rap dohot sibain gasip, au matongon maniapon akka jolmai sia sisi ni tanoon ninna Jehoba. Patolodokku ma tangaku tu batas ni sude dohot saluhut pangisini Jerusalem. Jelas si panokku ma ingananon pasiba. Rodi hala akkana marsoba tu parangad di langit di atas ni akkatarup akkana marsinggang uhut marmangmang tu Jehoba uhut marmangmang tu Malkom Dohot akkana marbalik sia Jehoba Akana somanului Jehoba jaladang marpanukunan tu ibana. hohom mahamu maradopon Tuhan Jehoba ai jonok nama ari ni Jehoba ai nunga dipadiri Jehoba sada pelean si potongon nunga diparbadiai halak na pinionai songonima hata ni debata martua ma akan begi hata ni debata na peopsa jala na mangulahosa amen. Tabigema ede pujian sian punguan ina Naomi.
Meredehita sian nomor 545 ayat sada dohot 5. Huria nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ninguluta si ganupari gudang tabolus hamaulod dohot hasusan gabi boy hita marlau dosa diak kanamar keluarga di parsaurata si ganupari tarlumubi ma dia dupan ni debata atong Roma hita tujulo na marsoba jala ta solsolima dosata na gudangi lau mangidu hasesan ni dosatta martangyang mahita di bagasar rohatta. Ali amanami na di banua gijang nasun badiai dang tamahami rotu adupamu ay nagudus aduhami pikiran nang rohanami say manibildo sian hasitongami alai hinorhon ni asini rohani anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami ubay tarbain hami rotu adupamu mangido hasesan ni dosa dohot pangalausion nami urupi jala asima roham di hami se sama sudena jat sian hami jala jakon mahami gabe anak konmu aleto di porbadia sodangi mato di nang pikiran nami asa terbaik kami mangulahon naho bartu lomo ni roham jala gabe anakmu naburju hami maka tidak ko Yesus Kristus Tuhan jala si palua portibion amen tabigi mabaga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosatta molo tatopoti akka dosatta haposad doibana jala bonar manesa dosatta jala payasokita sian nasa hagiduhon
hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabigima lagu pujian sian kur narwastu. Maredehita sian nomor 540 sada ayat sada tabaono. Sangat
Hatani debata nagabiruhu dingolunay baru di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di Yohanes 12 ayat 40. Songonon ma hatani debata. Nama bolok konau jalana somajalo hatakku nunga adong na manguhumi hatanahu hatahonido manguhum ibana diari parpudi songonima hatani debata atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bar tuhatami amin. Maredehita sian nomor 530 sia ayat sada doho 2. Sai hutagam do tu aku sai masih oro aki di haroni tu aku songoda hidup nari sai harong aku bolong Tahatidakom ma haporsiao tai songon nahita didakon ya kadongata sa haporsiao di portibion ra madok mahita au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nama no palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman ni tubuhon ni si Maria naga begabea siatot di porbadia adorang sabubuan ido tuhata nama naon nabernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pino silang jala tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lahu hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di simay bana pay mamulak sugo tutano on manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan Kristen akka na badia doho di hasan ni dosa doho di hatay na mandok mulak mangulu do sugo daging halak ng mate doho di hanguluan na sora suda amen. Tabigima di pujian sian PP. Tabigima titing namasa di huriata di bagasan mingguan.
Tabegema ende pujian siankor ama.
Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting na masa di bagasan huriata samingguon. Naparjolo bunga altar. Tajalo do bunga altar manang bunga langgatan di hari Minggu sadarion, ima sian inata padita bakara boru tobing, ruasni huriata sian sektor walu. Mauliatema tu inata pandita bakara boru tobing napasahaton bunga langgatan sadarion, sailam di pasu-pasu debatama hamu, di lehon hahi pason, lasni roha dohot gajang ni umur. Napaduahon ujung tahun parhuriaon. Minggu tasadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon. Di pasunggulhon mingguon do tuhita paboa namartiki jala parsatokinan do ngoluta di Portibion. Di 4 sesi kebaktian minggu sadarion ima di minggu manogot, minggu arian, minggu botari dohot minggu borngin, di patupado acara parningotan ni namonding turuas ni huriata nong monding saleleng tahun 2025 on. Jala di jahahon do guarni nasida. Napatoluhon pajongjokon gaba-gaba dohot dekorasi Natal ni garejata. Di hari Senin manang marsogot 24 November 2025 mamuka sian pukul sia manogot sahatu nasidung di patupado pajongjokon gaba-gaba dohot dekorasi ni gareja laho mamestahon Natal. Dipangido tu sude panitia Natal dohot sude situa tarlu mobi, seksi dekorasi, seksi paropuan, dohot sude kelompok kor na adong di huriaon, mulai sian kor ama, kor ina, kor PPG KPI, kor narwastu, kor Naomi dohot tim doa, asaro tu garejata, laho bekerja sama di ulaonon. Napau paton, retreat tim doa GKPI Padang Bulan. Di hari Sabtu 22 November 2025, di Patupa tim doa GKP Padang Bulan do retreat bertemakan tim doa teman sekerja Allah maringanan di Jona Garden Binjai. Namangihut barita parhepengon. Songon nasomal barita parhepengon siganup minggu nunga di Patupa, jala ruas ni huria nanaing manjaha barita parhepengoni, boido mangalap sian meja di pitu masuk ni garejata. Namangihut muse sektor namar tugas tu ulaun ibadah minggu. Aka sektor namar tugas tu ibadah minggu tanggal 30 Novemberon, ima sektor tolu dohot PPG KPI tu ibadah minggu manogot, sektor 4 dohot PPG KPI tu ibadah minggu arian, sektor 5 dohot PPG KPI tu ibadah minggu botari, sektor 6 dohot PPG KPI tu ibadah minggu borngin. Songonima tikting di huriata di mingguon, di udutima tu acara parningotan ni namonding na niuluhon ni amang pandita janter lubis. Huria ni Tuhata na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa sadarion di guarido guarni mingguta ima ujung tahun parhuriaon manang akhir tahun gereja. Di tonga-tonga nina merayakan akhir tahun gereja di Patupa dudisi parningotan tu akadongan naung jumulo borhat manang didok di akadongan naung jumulo moding. Sungunumma didok disi. Hamu alia kadongan ganup tahun di ujung tahun parhuriaon songon minggu sadarion ditotuhod do disude huria bahen parningota diaka naung jumulo moding. Ia tabahen pe parningotan dinasida akadongan naung jumoloi dada nanaing mangarsahi rohani hita si solhotna. Jala ia martangiang pehita dada tu mangiakon nasida.
alai manangyakon ganup hitabido, asa boy dohot hita, sainganan dilabung ni Tuhatta, rabdohot na sida, naung jumulo sahat, tutuhatta si paluay. Asa mabayan pardomuan, manaiti rohatta, asa malungut tuingan at kasonangan di bagasan Jesus Kristus. Parmahan na dinggar rohay, na naing romu sa ibana mangalapita, asa rapita dohot ibana. Ido natarimang rimangi jala taulahon, di namarningot tita diaka dongata naung jumulo moding apala di tikyon. Akup ni naung ditiktikko diaka ujung ni taon na salpu ingotot tama nuaeng dohot akadongan naung jumulo moding sa taonon mamuka sian bona ni taon parhuriaon sahatu bagasan sadarion ima goar-goar ni akaruas ni huria naung jumulo borhat manang naung jumulo moding di bagasan sataunon na parjulo guarna Ertina Boru Simanulang meninggal tanggal 5 Januari 2025, umur 56 tahun, istri dari Bapak AM Hasibuan, Sian Jalan Jaming Ginting, Gang di Panegara. Nomor 2, Samaria Boru Sitanggang, meninggal tanggal 12 Januari 2025, umur 84 tahun. Istri ni Amang M. Antonius Sinurat Nahinan, Sian Jalan Bunga Trompet Gang Siroja nomor 7, Napatuluhon, Theodor Boru Aritonang, meninggal tanggal 4 Februari 2025, umur 80 tahun. Istri dari Bapak LH Sinamo Nahinan, Sian Jalan Pasar Baru Padang Bulan, na Paupaton Taruli Hutapea, meninggal 10 Maret 2025, umur 63 tahun. Istri dari Bapak B. Sutapea Nahinan, Sian Jalan Jamin Ginting Gang di Panegara nomor Siak, na Palimahon Nurhaida Boru Purba, meninggal tanggal 31 Maret 2025, umur 66 tahun. Istri ni Amang Kadir Tanjung Nahinan, Sian Jalan Bunga Rampai 1, Gang Mawar depan GPKP, na Paunopon, Penatua Emeritus Marolop Hutagalong, meninggal tanggal 23 Juli 2025, umur 76 tahun. Suami daripada Ibu Toberina Boru Panggabean, Sian Jalan Bunga Cempaka 10 Sada B nomor 10 Sada, na Papituhon Penatua Emeritus Asiana Boru Papahan, meninggal tanggal 10 September 2025, umur 71 tahun. Istri daripada Bapak Pedrik Edi Giri Nahinan, Sian Komplek Taman Perkasa Indah Blok H nomor 10, Pawaluhon Pintor Lumbantoruan, meninggal tanggal 1 Oktober 2025,
umur 91 tahun. Suami daripada Ibu Penatua serta Lamria Boru Aritonang, siat Jalan Pembangunan nomor 80. Napasiahot Jalan Aparpudi, Penatua Emeritus Mertua Lubatobing, meninggal 10 November 2025. Umur 72 tahun. Suami daripada Ibu Ida Epa Boru Tambunan, sian Jalan Tombak Ujung nomor 2, Kelurahan Sidorejo Hilir, Kecamatan Medang Tembung. Jadi sude ama tolu halak, ina 5 halak, na posobulung sahalak, punguma sude sia halak. Dungi huida ma akka namatei, akka namemet nang akka nabalga, jong di jolo ni habangsai, jadi diuka ma buku, dungi diuka ma sada buku na asing, ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akka namatei, marguru tu akka na tersurat di bagasan bukui hobar tunaniula nasidabe. Rab jongjong mahita saluhutna di bangkut tabe. Martangiang mahita di bagasan rohat tabe, mabahen parningota diakka naung jumolo modingi, martangiang nahuhum mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Maret de Mahita masih tetap berdiri. Daho manomu jamita marede mahita sian bukwede nomor 204 ayasada tabatulu.
Ameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti. Ate-ate dohot pikirammu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita salhutna. Di damang do dainang do sudehita na hinaholongan di bagasan gorni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus hatani debata si peopota si hangulhonota apala di ujung ni tahun parhuriaun di bagasan tikion imana dienet sian pangukaput 20 mamuka maisian ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 dohot sada ojaha didok panghuman na parpudi penghakiman yang terakhir songonoma hatani itu hatta didok bisi ta tangihom dungi huida masada habangsa na balga nabotar dohot na hudul di atasna nama porus do tano dohot langit maradopon bohina suadong be jupang inganan nasida dungi huidama akanaung matei akana memet nang akana balga jongjong di jolo ni habang sai jadi diukap ma akabuku dungi diukap ma sada buku na asing ima buku hanguluan gabe diuhumi ma akan matei marguru tuna tersurat di bagasan aka bukui hobar tuna niula nasidabe dungi dilehon lautima akan mate nadisi dilehon nang hamatean dohot banua toruima akan mate na tiniopna gabe diuhumi ma ganup marguru tuna niulana be dungi didabu mahamatean dohot banuatoru tu bagasan laut api imahamatean paduahon laut api idoi manangise na jupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api sahalinai hujaha ayat 15 manangise na so jupang tersurat di buku hanguluani ima didabu tu bagasan laut api ido sahatna goarni minggu sadarion imanakin nang di Papua tuhita ujung tahun parhuriaun akhir tahun gereja imana paingotot jalama jau saluhutna huriana nang dohot hita akan apursea ternyata huria secara fisik nataingani do nataida di bagasa tikio jalan nata pauli didok adong do ujungna cepat atau lambat akan berakhir jalan ngoluope didok adong do ujungna dang selama-lamana jala portibiope adong do ujungna dang adong nahot didok tuk saluhutna marujung do segala sesuatu akan berakhir tanpa ada yang bisa kompromi dengan itu. Jalan akingan di jahahodo nang goar ni akadongan naung jumolo marujung ngolu. Nakinadong siya halak.
oppe di patupa jalaridok nakim masay takkas dada soal na paingoton keluarga asa berduka museng asa marsak museng daun alai hali di jahahon dibahen perningotan bahwa hita pena mangolu di bagasa tikion adong do tikina ikom madalani songo dongata naung jumolo borhati naung jumolo marujungi jala naung jumolo mandadikon portibion. Gak ada yang kekal di situ. Marujung do inna. Alai molo disukun hita saunari di damang do dainang saluhun na hita nadong di bagas joron itu hatta. Imana kidde deta di nomor 520 alui manang 500 lalu di idok nakid disi. Tu dia ho dung mate ho. Alusima dang tuna mate ibe sukut-sukut ni tu hita na mangulu no mai. Jidang tiki dung mate ito tuhon. Tu dia ho dung mate ho. Alusima. Jadi memang mulu disukut non betul-betul budu iba gabi songon na terhatotong di bagasan paranguluonon. Tu dia ho dung mate ho. Tu dia ho dung marujuk ko. Jadi kualitas ni hapursiaon pakirimon doho tolong tado manotuhon tu dia hita. Nata pedi halak batak rupani soal hamatiani bertingkat-tingkat. Adong may didok mate ponggol ulu mate topas tataring mate makar mate sarimatua saur matua dohot mauli bulong jala se ola anggo di pemahaman ni halak batak di awal nai mulu mate ponggol ulu topas tataring mate makar do takana asing madibayar di si. Cara mengadupi ope aneh-aneh do. Ima di halak batak. Seolah-olah hamatiani danganung belapatan na di si. Anggon sae nomon ulak nyon nomon. Naruhana. Jelahiado kubanok noti noni. Ya ratuba ammai mulu adong sada na ponggol ulu kalur sejebu bedak sepitu dibaca jendela do nang somal-somal songoninin na ya begitu mengerikan do kematian ini dipahami di sini. Alai molo nunga sari matua saur matua mauli bulung jala masuk tu batu napir seolah-olah hamatian na nunga macedeng gakian. Wah, ido manut Tuhan. Isuku sunari molo mate ho tu dia ho. Dung mate ho tu dia ho. Tuhan tidak mempersoalkan bagaimana cara matinya, muda atau sedang atau tua lansia. Tuhan tidak mempersoalkan itu, tapi hidup dan mati di dalam nama siapa? Itu nama marga, itu nama rikot. Jala suku cukunon ikong gabi na terengiang mau di bagasan rohata asabui mahita di bagasan nguluon manotuhoni tu dia. Bahkan nakingan di ujung ni turpuki di dokdo di si molo di suku kita hira-hira doho don waeng goarmu tersurat di buku hanguluani
Suku dusonari. Do tersurat. Imana kedidokon. Manang ise naso jupang tersurat di buku hangoluani ima didabuhon tu bagasan laut api. Jelas-jelas dokar di radisi. Alani di damang do dainang nakinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jalamolo tabereng ima diturpuk di bagasa tikion. Didok anggo mangihuton pikiran ni portibion tarlumubi ma kaisar di Atihai ima kaisar Domitianus molo di blok konimana pe si Johannes tu pulau Patmos adong sada tujuan na asa unang merjamitai beon asa unang arong bio pabuahok kasih tongan tu tonga-tonga ni portion tabulok komon je pulau Patmosi di zaman kerajaan Romawi idok doi tempat pembuangan bagi orang-orang yang jahat. Jadi Yohanes itu apostel ni Tuhan ni si Yohanes dipatudus tu perjahat doi makanya di blok ni mana unang merjamitai bion ninna. Asa saya mai. Jai pulau Patmosi penderitaan, isolasi dan tekanan politik bagi orang-orang percaya. Jala didok di bagasan tikion alai anggo di debata anggo di si Johannes nak peingana penderitaan ni parsorio citaonon menurut Portibion menurut harajaon ni Portibion alai mas saya takas do didok anggo diadopan ni debata pulau Patmos sungguh-sungguh menjadi langgatan nama cai arga mimbar yang begitu indah alana di sido si Johannes mangida taringo tu sude namasa tu ari nanengro jala di sido di idebana di hati dakoni mana bohado ujung ni hurion bohado ujung ni Portibion jala bohado ujung ni saluhutna akan aporsia. Jadi penderitaan bukan semata-mata hanya membuat kita menderita, tapi menurut ini justru penderitaan itu kita lihat adalah altar yang sangat luar biasa untuk melihat kuasa, kemurahan dan kuasa Tuhan. Songon na niadopan ni si apostel Yohanes di bagasan tikion. Jala didok di pulau Patmosima si Yohanes mangida dohot mabege sakap ni debata rencana ni debata taringot tusude na mangulu taringot tusude huriana taringot tusude akana porsea ima didok disi di igil debata adok pertanggungjawaban di akhir nai, di ujung nai. Ima didok, sian sude jolma na mangolu, dohot naung mate, na met dohot na balga, laos di sima Portibion, langit dohot isina, maporus sian adopan ni debata. Jala didok, di ari perpudi di partikian na perpudi ima diguari inganan panguhuman na perpudi jala dibayan si Johannes ma guarni panguhumani pengadilan terakhir idok sada bangsa na balga na botar jala na hudul di atasna mana kudiak 10 sedeng
Jadi habangsa na balga na botar na hudul di atasna patuduhon bahwa huwaso ni debata na tumibo siyan saluhut na boy manguhumi saluhut na mangulu dohot akahuriana dangadong na so uduk tu panghumani sa luhutna. Alani taida ma di bagasa tikion akaise do na dijou laho mengadopi panguhumani. Siapakah yang dipanggil, siapakah yang ikut, dan siapakah peserta di dalam penghakiman terakhir itu? Manang dihabangsa na balga na botari. Di bagasan tikion, didok di bagasa tikion na perjolo, ima langit, tano, dohot nasa isina. Ima perjolo peserta di penghakimani. Diuhumi sudi, dangadong na so diuhumi. Jala dangadong na taha jongjong diadopan, jala dangadong na buni diadopan ni debata. Om museng paingoton yang golangit dohot tanoon, dohot na sa isina, ikom maporus, ikom marujung diadopan ni debata. Nak penauk sude tanot tai, usaha tai disertifikatkan. Ala yang go diari paruhmanan non, saluhun na doi maporus diadopan ni debata. Dang arong bipertibion. GGP pamenop pedang arong betaridon. Lau. Maporus nina. Jala inganan manang bokas na ipe didodang jupang be alanunga saluhuna maporus jala mago sian adopan ni habangsa ni debata na balgai dohot sian habangsana na botari. Jala na padua museng peserta ni panguhuman na parpudi didok di bagasa tikion akan amate na met dohot na balga jong di habang sanay. Jala didok di sinakingan ima soal buku hanguluan ima daftar ni akan asida naung ditobus marhite-hite mudar ni Kristus darah anak domba Allah. Songon naridok di pangukapur 20 sada ayat 20 pitui. Jadi panguhumani di patupa marguru tunaung di suraton di buku hanguluani hombartu aka na niulana nasida. Jala didok bisi dangadong naluput sian panguhumani. Tuk sudiro. Dangadong alasab boy martabuni. Dangadong boy alasan mamulik-mulik majo asa unang diuhumi dangadong. Na memet na balga na sangap doho na sosangap mangihuton ani portibion sudido diuhumi sude jolmai diuhumi. Jala dangadong na boy menginterupsi songon na dirapati interupsi coba inna dangadong na boy mabayani. Alai saluhutna do ikut di uhumi. Jaladang arong disi nama deki ngihita. Songon nama say portibion. Anggo anak dalam amat do ininna. Tangadong nabuhi. Alai pita di bagasan huaso nitu hatta di bagasan Yesus Kristus. Baru na patoluhan musang idokon peserta ni panguhuman na parpudi didok laut mangalehon akan namate di laut. Jadi ternyata jolmon waeng dak sudibe namate di darat, anggo di laut ate. Bahkan belakangan nun waeng ngadong be gabi laut numa kuburan na parpudi. Ola saiba na di kremasi basudi abune di blok tu laut. Iban non diutahul lauti doi. Asa diadili, asa diuhumi. Jala didok
Ima dungi di lehol lautima akan matei tong diuhumi hobar tuaka na niula nabi. Ayaton naik paubahot tu hita, doho paingot to kita bahwa panghuman ni debata marlaku do tu sude jolma di sude tiki di sude inganan doho di sude bangso. Jadi danga dong inganan nebui halarian ni jolmai sian adupan ni debata. Manang mulai pamasuk pehanut tu batu napir di konsep ni halak Batak. Nung atu kebatia jolma belum masuk tu batu napir ni halak Batak kan? Ipe ukiton na doi. Tarikon na doho siani. Asa dia dili. Sudah. Ini batu napir. Gimana? Nah dong. Jadi masai hebat tiado di ujung tahun perhuriau non maju jalan untuk kita di bagasan tikion. Alai taida mamuseng buhado proses ni panghuman na parpudi di bagasan habangsa na balgai jala nabotari jala didok hudul di atas na badiai ima didok di bagasa tikion adong ma tulu hal si berengot tamuseng na parjolo didok dungi dibuka ma buku hanguluani ima ojahan laho manguhumi saluhutna di bagasan hasitongan ni debata. Jadi harajaun ni Tuhani di bagasan Yesus Kristus harajaun na teratur do. Punya administrasi yang lengkap. Dan adong na sotar surat di sini. Mulo di patupa di hurian yang akadong administrasi na dinggan, dohoto na sa dinggan, na mangihutun ni dohita. Ala na harajaun ni Tuhani punya aturan yang begitu baik. Administrasi yang begitu baik. Harajaun nai teratur. Dengan dohot rapi. Adong administrasi nama sai dinggan. Ai didok di si sude di suraton. Jadi jodoh gambar hosongon buhado Tuhani laho menganalisa mamereng sudena ngolu ni jolmaon siam mulai bortian sahatu na sorang sahatu na magodang imana sahatu lansia ibana sahatu na di mati ibana au madok di video kadusudi gak ada yang terluput semua. Mulai siap bortian. Macetak kasih dok di bagasa tikion. Jadi un naik paing untuk kita donak kana porsia ikung gabe jol mana teratur do hita. Itu hatai pe teratur do. Di bagasan sudina. Jadi mulu di video kadonak sude ngoluta, semulai bortian, sahatu na tubuh, magodak kita, sahatu na matua, sahatu lansia, sahatu na mana di koportibion. Subia di sorting, ngarung na sutarida, ipal. Idia ho mangototoi, idia ho tarida sude. Hira-hira. Melurusu got Tuhan ini diputar sama video nai. Idia manuai nganammu. Aung doho di buku hanguluan ni. Kasukum ma di bagasa tikyon. Dada dung mate hita asata alusi alai di bagasan ngolutau doi alusata. Jala didok na diuhumi disi ima hobar tuakan ataula. Hobar tuakan niulam. Hobar tuakan atabain. Hobar akan tuakan joy di tonga-tonga ni portibion. Ia panghuman na parpudi ima panghuman na sitong
natigor jalan pita tu sude. Adong do hiasa ada ilustrasi madok songonon memang dang bui jabatani baik kita, bahkan yang kita miliki itu pun untuk masuk melihat kemuliaan Tuhan itu nantinya molodang tersurat kita di sini. Ulan inspirasi aspirasi do kita. Hiado adong dua halak na borohat tu surgo. Sada statusna supir na paduahon pangulani huria. Padita nih ngomajok. Jai duk sahat di pituni surgoi. Disebut si Petrus ma. Ayak kai sedoham. Di babua madisi. Alai tersul puma adong alus sian si Petrus maradupon supiron masuk madamang bereng ma haulion hasangapon hadengganun ni neng masuk mapa dito stop jomang tang boy ninna bah ayaw padita doaw si tua doaw ini mana si Petrus. Bahasa supiri masuk. Ibu Tuhamu ma alus si Petrus. Ahama. Tuna sidana dua. Imadah. Anggo supirom memang takang doon. Ay holan na balang-balango do mabuam mobilonin na. Sude supirna holan na penumpang na holan na tarok tohod do di bainon. Alai tiki tarok to sude akasiwanai holan na martangi yang masudina aka siwanaon gebi sude ma selamat na di bagasan mobili alai yang goho amang padita mulu marjami taho holan na modhodo gorwasmu atau tu samaho. Di ulau teh kita dinilai. Bukan soal apa jabatan kita, enggak. Sahalinai disukum matu hita di bagasa tikion. Hira-hira moloroso got pengadilan ni. Tarsurat do guarmu di buku hanguluani alusima. Kau natong daw keputusan ni hapor seaon nomon. Dang bepadita mabay putusan na dihita noma di bagasan tikion. Jala na patuluhom musengidok di bagasa tikion na so adong goarna di buku hangoluani dia bulokom mai tulaut hamatean ima hamatea padua halihon jala ima hamatean saleleng nileleng na ima didok disiate. Nean ikut taparhato do anggogoar tau ngatar surat sejak kita terdidik kan anu ngari masuk tuh harajaun ni di bata alaibu do hira-hira terhapus aman do boy buhado parniulata buhado pabainotta buhado akana taulan yang di bagasa tikyon menghapus goarido manang na paringgato. Jala mulubui muloroso ko majo ulak ko musik kudokon pengadilan na siya Tuhani. Hira-hira itipe do guaram mudisi manang nadi paninggadenggan manang nadi ukir do. Ima dijuho tuhita di ujung ni tahun perhuriaunon di bagasan tikion di damang do dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus
Molo dang tersurat guartai didok dia bolokom mai tulaut hamateani jala disima hamatean na padua halihon. Ngeri. Ngeri. Jala alanima dihita di bagasa tikion ima dia deta nakin nomor 512 asadai iko sudi marahita makanguluhoniate iko sudi mahita mangidai sian kacamata ni hapor siota ai biga sinukun contona nang jolo ruas heado adong sa dapat di tanah matua isukudongan nama itu dia ho dong mate ho inna ai ho pidi pina boto boto inna mana ba musing menar aku nang odah alai dok hata diteknya tu dia ho dong mate ho alusima jepek tikim ujung naro tu dia ho dong mate ho saya pikir ma tu dia ho ima di akhir ni tahun perhuriau non gak songon na jam 2 teh alana memang bataba umur tada bai portibion lam jonot na matong ima di dokter hita di bagasa tikion atong ingok ma Yesus Kristus do Tuhan haluau dohot tanguluan atok tapahobbar ma parulata di bagasan Yesus Kristus siatikion sahatu arina nengro mana ngadiga pero Tuhani mangalap kita saluhuna tadokma siap ainunga tersurat guarhu di buku hanguluani alani di bagasan tikion tadokma tahapor siaima tersurat do guarhu di buku hanguluani jala idokuma hanguluan nama noktongi nasihat debata di bagasan Yesus Kristus. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus. Dohotor di purbadia. Hodo Tuhan ni akan mangulu bahkan Tuhan ni akan mate. Di bagasan tikyo Tuhan. Marlas ni roha jala marulup-ulup dotor dinami Tuhan. Mapersaulihon hatam na paingot to jala na majow hami. Bahwa ternyata saluhud na portibion dohot isina. Langit dohot isina. Bahkan huria bahkan hami saluhud na Tuhan. Ikom menghadapi ujung ni saluhud na. Jala ikom masuk do hami tu paruhuman na parpudi. Alai ngapus berohanami Tuhan jala porsia hami di bagasa tikion. Nauk tersurat do warnami di buku hanguluani. Jala di hari paruhumani idaun nami ma hanguluan na manoktong nasihat debata di bagasan Yesus Kristus. Mauliati ma Tuhan pasu-pasu humay tu saluhudna hami na mabigi di bagasan tikion. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita. Molo panjoni Tuhan molo salputikion molo bitsan bitang si painasi kala saat matu kijang akan atino musi doot audi batu hatta lautusi molo joni Tuhan akago ardi pusta ibadah siro Ibadio ale dongan ringgas bema itaon
para raton arajaon ay topong Aidum salputik na masuk betu surgoi Doot au dibantu at talau tusi Molojo itu ata akago ardi pusta Ibaina sini rohana alusanku o Tuhanku awison Hatani di batang nagabi ujahan ni hapur siauta lau pasahatun piliata sian Galatia onom ayat sia sonom madidok alai unang marnaluja hita mabahen nadinggan ay namanggo tildo hita muse ditikina anggo sopargale hita nuaing tapasahat mapiliata di bagasan las niroha Rap Jongjong Mahita. Apa saat ma pelianon tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na moliutus dison hupasahatami do pilihan hamalitun nami tuho
Sai jalo jala pasu-pasu ma pilianon. Asa gabidalan panidangion parsauran do tulaon asiniroha di huriamon. Bahen mangulo nami gabi pilihan na Bartolomon ni Roham. Jala parsidohot parohon harajom. Holong hasitong at dohot tadamyom muli sa doktor tibiyon. Buhay maroha nami marida hite to dim. Asa sa tuktong madok mauliate tuho. Di bagasan gorni anakmu Jesus Kristus Tuhan namin. Amin. Ali Tuhan debata amanami. Pargugu na suhatudusan. Hodo amanami. Parholong jala para siroha. Rodi saliling-ililing na. Huingot tami do sadarion. Akka hahangginami. Natoras. Dohot akayanak kon nami nang jumulo manopoto. Ditadahodo hami. Jala dibotohodo pikiran. Dohot sihol ni rohanami. Jala guru dihodo pitu ni banua gijangi. Ope sadarion. Huingotami ma do hasusuda ni bohal nami. Jala ari-ari nami. Lamoru do di tonga-tonga ni hasianganon. Patugu mahaporsiaon nami makirim. Di haluaon na pinatupam. Di hami maharajom. Asa benget hami rodi ujung ningulu nami. Pai majupang tiki. Di hami rapon akadongan nami. Nang jumulo bongot tu paradianan na manoktongi. Gudang dosian tonga-tonga ni ruas ni huriam. Nang jumulo di Joho. Di tadikon nasida. Do anak hinahulongan ni rohana sida. Jala nang na makahulongin na sida pe toktong do pe marningot na sida. Kinorhon ni habot ni rohay. Ulo do gabi manginongi roha na sida. Taringot tu holong ni roha na sida. Tu na sida. Alani ima ali Tuhan debata. Si palua hami. Palua mahami. Sian ela ni sibolis. Na manaiti hami tu padiliani. Sa Etiop mahami doho gomos. Sodangi jala pauli marohanami. Asa margogo na baru hami manopot. Nasa parukilo dohot parsorion na mangilaila hami. Urupi jala dongani hami. Ala ni hamamate. Dohot hayaheon ni Jesus Kristus. Anakmu nasa saday. Na manguhumi. Ala ni hamamate. Dohot hayaheon ni Jesus Kristus. Anakmu. Rapod dohoto di porbadia, sadarion rodi salileng ni lileng na. Ali amanami na di banwa gijang, sa pinarbadia maguarmo, sa Roma harajonmo, sa saut malomo ni Roham, di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon marihami si daron hangulua siya pare, sa madosa nami songon panisan nami, idosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami to gihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Hai ho dona pura karaja
hamu di bagasan dame. Jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan de batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de batama bohina Tuhamu. Jala di pasauruhom madamena tutod di munabi. Amin. Amin.